I ma de wẹ. Ọ de, evba ghẹ mwa. U rhie evbare? Ira, ne uwa mwẹ gbuẹ. Imade, ọ khẹke ne u rhie evbare, evbare owiẹ ma na ya mu ẹko mwẹ, a ke a kpa vbe owa, rhunmwuda a i de emwi. Imade, ukpọn mwẹ ma suẹ. Ẹ o, sokpan iye ẹzẹ da call mwẹ wẹ ọ gie na tuẹ. Ọ ni wa ẹko. Ọkhan na gu egbe iwinna. Ẹ vbe ye iwinna na gu ọmwa ku. Mẹ ọ wa yọ ni khọ. Te ne uwẹ wẹ ya khọ. Ọmọ nọ na winna. Obọ ọmọ na rrie. Ne I na kha na ọghe ọmọ nọ na winna, ghẹ iwinna gu ọmwa ku, ọ na kha ọ ya khọ. De ẹmwẹ orhiọn ban nian, u ghi mẹ ya khọ. Wẹ ne kẹtẹkẹ vbe rre ẹvbo iye, wẹ ẹmwẹ nọ na winna. La rrie evbare, sẹtin talọ ne irẹn ya mwẹ. Ọ ghi mẹ ya khọ. Hello. What's it? Ah, wẹ wa wẹ lọ office mwẹ. Come on, my dear. You see, though, he ain't even disturb you all this while. If your fight can mean what we just give me the chance, okay? The privilege. Yeah, express your feelings to me. Ni mi wa baro. Hey, u mwẹ vbe rhọkpa ne u khian ta. Ẹ o, inu gbe tama wẹ wẹ imẹ ọmwa ni wẹ mọ ni khian mwẹ. Come on. Yeah. That is not the issue. Each time my mind keeps telling me, wait, me then now where? No, my baby. And besides, I think they want to listen well. Come on, baby. Ẹ o, wa gha ọmwa ne u mwẹ wan. Vbọ na ghe ma wẹ? Ẹ? Ghe, egege, u ma dẹghe ghe. Lọdọ office na rre. But am I? But what? Ẹ o, tu only security men wa. Wow, I say we go now. Eh? That thing way. I say we go. But if you want me to go? Come. Hey. Iyayi wa fian ma deba. Ẹ o, iyayi ẹ o ni odẹ, iye gbegbegbe. Kọ. Tota nu ye gbe kọ ke nọ ni kina dian kilo ye. Kọ. Ẹyin obọ ni oku wẹ rran ẹ. Iye malt vbe meat pie. Ma de emwi ya ye. My friend. Ẹhẹn, emwi igho na. Can I 270? My dear, let me have orange juice. All right, sir. All right, fry meat. Sir, we don't have fried meat, we only have fried fish. Let me have it. Oh, no, no, no. Calculate it, I will take off it, okay? I tama wẹ mwẹ igho. Ọ ma wian pay nọ, u kue. Mẹ nọ. Be wa. Baba. La ine mwẹ Tina. Tina. Iye yi ghẹ mwẹ o. Ah, no, no, no problem. Ma Uyi. Uyi? La wo wo la o. Ghẹ hama mwẹ wo Uyi nọ disturb us emwi ghi ma de. La o ghẹ hama mwẹ. Wẹ nọ a? Point of correction, ẹ ti disturb ẹ. Iwẹ wọn ẹ. Su wẹ wọn ẹ. Ẹ ma ta. Ọ ma hẹlẹ o. La rre wẹ wa. Made, ẹ o, Tina, vbe ọ wẹ yi? Ẹ i mẹ kpọrọ sẹ ko wẹ ye gualọ okpia khian. Abọ wẹ na hin. Ẹ o, Made, abọ wẹ na hin, abọ nọ wẹ. Abọ wẹ na hin. Ẹ o, lare o. Emwi dan nọ wẹ a do miẹn wu ẹmwẹ boyfriend a. Emwi dan nọ. Tọtẹ nọ rhia. Ne iran mwẹ boyfriend? Eh? Vbene u na wi imẹ ọdọ ne iran mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo? Ọdọ ne iran mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Danmwẹ egbe. Ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo abi? Made. Unu ẹghọ ye na ne Maxwell mẹ wa ti ya kpa rẹ, unu ẹghọ ye na. Te u khian do khama mwẹ na wẹ, te ọ gbọghẹ gi ne egbe, te ọ khian ya bi. Vbe uwẹ na ẹmwẹ ne ikpia ye? Uwẹ na ẹmwẹ ne ikpia ye abi? Ẹ wẹ ma khama wẹ. Ẹ ghe gha ọkpa di nuẹn vbe do miẹn wẹ, Maxwell ke ẹvbo ebo a de wẹ do khama wẹ wẹ. U miẹn a relationship na. Ọni wa sẹ. De ọ mẹ ma gbọnọ a ta. Ẹ o, ini wa zuọ ne a sa nọ, ne u ya do eke ne ọ ma ne egbe na. Eh? Inai. Shishi. Anini ne ọ kan mwa sẹ vbe igho, ọ ma rhie mẹ. Te ọ wa kan mwẹ rhunmwuda wẹ, ọ sẹ wẹ khin. Ọ sẹ wẹ khin rhunmwuda, emwi ne ọ affect wẹ, te ọ affect mẹ. U ma yan Made. Made o. Wẹ ma kha rẹn mẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, Ọ rre inu ẹdẹ ne ọ khian dee wẹ ma rẹn nẹ Maxwell. Ma khama. Iran gele wẹ mu wẹ vbene uwẹ ya wẹ miẹn. Ọ sẹtin stay wẹ dọkpa gbagbẹrẹ yan ma ti wẹ a. Wẹ vbe wẹ. Ẹ i da ya hama wẹ na. Wẹ wẹ. Okpia ne ọ gele wẹ mọ ma rẹn. Every 2 minutes iran ya tie. Dọkue sẹ. Iran gha tie yangbe yangbe. Ladian wẹ ma hama wẹ. Ghẹ, I khama wẹ. I khian sẹtin zẹ ọse eva yan egbe rhunmwuda I wẹ vbe Maxwell sayọ. Wan. I ma wẹ ne u double date yan Maxwell. You understand? Just that you need this backup. It's backup. You need it, yes. Wẹ ma beg me. Wẹ ma beg me. Mẹ lẹghẹ na. I have them plenty, plenty, plenty. Are ẹ khaghi ma hama wẹ. Ẹ gele khaghi ma hama wẹ rhunmwuda. Ina sẹ wẹ nọ. Ẹ khaghi ma hama wẹ rhunmwuda. I will not be there. Ẹ si a fẹ sunu ẹ. Wẹ, ọmọ do ta. Wẹ vbe ka tọn. Ẹmwẹ ne I ho ni tama ruẹn na, uwa zin egbe, okpia ne u ya rhie ẹre ye owa. I tama ẹre na. Ẹ i mẹ wa yan egbe biẹ. Wẹ te mẹ nẹ? Ẹ i tama ruẹn ban. I wẹ ne u zin egbe zẹ vbe okpia, ne ọ ni miẹn miẹn ehe na sẹ otọ, ẹ i na tama ruẹn. Rhẹvbiẹ rhẹvbiẹ, a ma rẹn ne ọ ka vbiẹ. A ma rẹn ẹdẹ ne ọ gba khuẹ, mẹ khian ọ ma khian nẹ. Ọ khẹke ne u rẹn si eke ne u ke dee. Ọre odikpẹdẹ eso na biẹ, ẹ i na miẹn ọmọ vbe uwu carton na, iran na mu ẹre ye ọtẹn odẹ. Odide ukpẹ ẹyan gie ọ ghi ye na. Ma you understand wẹ, kugbe na ya biẹ mwẹ, iye mwẹ, ẹ i miẹn wẹ yi. U ma yin uyinmwẹ to si da mwẹ dẹ, u ma vbe yin da mwẹ na miẹn wẹ vbe ọ yi biẹ mwẹ dọkpa. A wẹ gu ta te na mẹ mẹ na. Ghẹ uwu carton na, ẹ i na miẹn ebe na. Egbe ọna gie odẹ ke ne emwa ni yan egbe biẹ ọ ye ima. Miẹn ne u ya ya gualọ iran. Miẹn mwẹ re. Ọ khẹke ne u rẹn eke ne u ke rre. Iran gele wẹ mu wẹ vbene uwẹ ya wẹ miẹn. Ọ sẹtin stay wẹ dọkpa gbagbẹrẹ yan ma ti wẹ a. Wẹ vbe wẹ. Te u khian do khama mwẹ na wẹ, te ọ gbọghẹ gi mwẹ egbe, te ọ khian ya bi. Vbene uwẹ na vbe ni ikpia ye yẹ? Uwẹ na vbe ni ikpia ye abi? Hẹ, ẹ wẹ ma khama wẹ. Ẹ ghe gha ọkpa di mwẹ ma do miẹn wẹ, e ma sẹ kẹ obọ a de wẹ do khama wẹ wẹ. U gha do relationship na. Ẹ, ọ ni wa sẹ. Hello. Hello, Mami Nta. Ọ ye sẹ. La owẹ dẹ gu ye ne ọ sunu nodẹ. La wa tie vbe ne ọ bu yi mẹ. Ọ ma tie tie. 00. 22. Okay. Ẹhẹn, te. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okay, 2,500. U ma wẹ ẹse. Bye bye. Hello? Uyi, mẹ nọ Imade. Enjoy your meal, okay? That is my baby girl. Ẹdẹmwẹ ne ya do kpa. Ah, ah. So soon? Emwi biẹ mwẹ a khẹ mwẹ nẹ vbe owa. Come on, ya ye stay, ẹghẹ ye rrọọ nian. Ya stay. Ẹ wẹ dẹmwẹ. You say so? Ẹghẹ ma ke yan mẹ egbe nian. Iya, ẹ ma vbe wẹ gba vbe rrọọ sin. Wẹ gha rẹn vbene imẹ ya need uwẹ, wẹ gha rẹn wẹ mẹ ọni mẹ a miẹn uwẹ every minute. Ma, wa khian ye vbe ya khuẹ. Ah, ya khuẹ, ya khuẹ, ya khuẹ, ya khuẹ, ya khuẹ, ya khuẹ. I rhie rhọkpa, ẹ gha rre owa. Okay. I gha rre vbe ya khuẹ. Really? I gha rre ya ye ẹdẹgbe. Wow! That is my baby girl. Ah, waiter! Waiter! Sir. How much is my bill? 1,800, sir. 1,800. Don't keep the change, okay? Yes, sir. Good boy. Yes, sir. Baby, shall we? That's my baby girl. Ẹsọe. Vbe ọkpa vbe ye uwẹ aro vbe ipalọ vbe ogiasọn gie emwi na, u ma na ye vbiẹ. Ẹ, Imade nọ. Imade. Ghẹ khama mwẹ wẹ Imade ma ye la owa mwẹ vbene ẹghẹ sẹ na. Wẹ tie ẹre nẹ vbe fo wa? I gha mu gba tie ẹsin, ọ ma mu efo, ọ ma mu ekọ mwẹ. Made. Made. Ọna wẹ yọ kpa owa rre. A? Ẹ o, wa ye na na miẹn wẹ ẹghẹ na wẹ ya la owa, gie asọn gie emwi na do ya la owa. Ba I gha re party nẹ, ne ọ ma organize ne workers o. Ne u na ye party nẹ, ne ọ wa organize ne workers ọghẹ. U ta owa ne u ghi khian kpa, I gu khian rere. Wa gbe te wa miẹn miẹn. Made. Gie na gha oka, gie gha okiekie. Ẹdẹ ne I gha wegbe miẹn ọmiọn osẹn ukpọn na, ọnii owo ne ukpogieva. Ẹdẹ ne uwa wegbe ye ẹgbẹghẹ mwẹ na do la owa, ya khama ruẹn wẹ imẹ ọre erha ne ọ biẹ. Made, u te gbe muan, te ya fian gbe muan. Ne I ke call wẹ sẹ ghi ye ban, u ma mu phone. U vbe miẹn miss call mwẹ, ma vbe call mwẹ werriegbe mwẹ. Ẹ te ma ọnii mu call wẹ. Wa miẹn mwẹ phone mwẹ isi winna. Lakhian wo wa do ya khuẹ, ne u ye evbare. Ẹhẹn, Made. Iye ma sẹ ẹse ma. Ọ wẹ ne u gha do ghi vbe ya khuẹ. Ne u do mudia khẹ ma sẹ ẹghẹ ọsẹ Eko nẹ. Ah, ma sẹ ẹre Eko? Eh, ma sẹ Eko nẹ. Vbene uwa wa ruẹ, u ma ghọghọ jọ. Ne wo ma rhie ade ne u ke mudia khọe. U gu họn ọghọ rre nian, ghe ne uwa ruẹ. I ghọghọ sokpan ọkpa mwẹ. Ẹ te ma ghọghọ jọ. I ma sẹ ẹse Eko nẹ. Kọe. U khian mwẹ mwẹ. Kọe. Kọyo. Oh, e baba o. Mẹ te wa eva do receive mẹ. Wa ghe politics ni. Ọ lele governor ladian sin. Mẹ te wẹ rere ne uwẹ vbe do a khẹ ọ yi mu kpa vbe zodẹ. Kọe. Kọyọ. Wẹ ma vbe zẹdẹ vbe khama ima wẹ dẹ. Surprise. We dey surprise wa. Wẹ ghe gbọ ni era ma like egbe surprise gbe. Gi mẹ tobọ imẹ. Wa gbe. Ah. Etu ọni kẹ vbe obodo. Yo, Osato ne ọ rre ọvbo ni wa gie na sure. Ọ wẹ sẹ. Ọni, iye su mẹ support. Ọna ni vbe rere ni miẹn o. Wa vbe si amẹ. Ya yo ma vbe khun vbe sẹ. Wa gu nọ. But ne uwẹ viọ rre, uwẹ kpọfti. Yo, gbẹ so. Imẹ check wetin mẹ. But so ya wa vbe ghẹ, vbene vbe kpọlọ kere, ni wa, na wa vbe afianfian ma. A ka gbe ma. A wa obọ eva ya rrọọ ẹre. Ọ wa oye. Omian vbe rẹ ẹtin ghọghọ ẹ. God. Ya ye trip wẹ gẹ. Yeah, it was nice, it was successful. Mariota. Ito sa ọja. Ẹ vbe tota. Ẹ, vbene ukpọn gbe vbe ẹvbo ebo, ne u na ya mwẹ rhie okhuo ne ẹmwẹ gba khian. You understand? Hey, ẹvbo ebo i nọ odaro oko. Must we ma expect also, no? Ẹvbo ebo i vbe odaro oko. Ẹ, oni nọ wẹ, wẹ call emwi biọ. Ẹ, ọ do gele gualọ number mwẹ, vbene u call ni, uwẹ ne a miẹn vbe rre guẹ. Wẹ na guan vbe rẹ? Eh? Hey, de ma wẹ vbe wẹ. I wẹ ne a tama wẹ wẹ ide ni ne u do mudia khẹ mwẹ owa. Eh? Ọ wẹ ne ma ta, ẹdẹ ọkpa gbe ẹvbo ebo ni mu ẹmwẹ o. Ẹdẹ ọkpa gbe ẹvbo ebo ni mu ẹmwẹ mwẹ. A i gha vbene u ke, vbene u rre na, irẹn khama wẹ wẹ irẹn ọmọ ọdọ nẹ. Ẹghẹ ne uwu ikhuo ma gha ya miẹn akọka. Made, we can understand. Yeah. Iye we can settle well. Eh? Yeah. All this while, I really missed you. Put am back, man. Daughter, where you go? You are telling me all this while. You ma miss me. I miss you. Come and give your daddy good hug. Hey. Yeah. Oh. Hello, wẹ vbene mẹ ta? Iye mwẹ ne u ta. Vbọ sunu nọ dẹ? U promise wa rre, I ghẹ wẹ gbe, I ma miẹn ọẹn. Mẹ i call na wẹ, u ma i mu call. Hello? Hey, Uyi, hey, call number na. Ọdọ ne iran mwẹ kẹ vbe obọ. And owa ẹre ye na. I ma ho nọ ẹre, ọ ma call mwẹ. Uwa. Hey, call number na o. Mini, hello. Hello? Hello? Kọ, kọ. Emwi ne I tama uwa, ya wẹ vbe sẹ ya rrie okhuo. Wa rrie okhuo, emwi oghọghọ rre, emwi na ghọghọ yi ni. Sokpan ọkpa nọ, ma suẹn nọ vbe mwẹ. Sir? Wẹ mu ukpa ghẹ, mu uwu ẹmwẹ ghẹ nẹ wẹ, u gele mu egbe ne ọ ya rrie okhuo. Mu egbe. Nene ọvbokhan okhuo na, wẹ vbe nẹ ọta sẹrriọ nẹ wẹ irẹn mu egbe ne ọ ya rọnmwẹ uwẹ sẹ otọ. Ma vbe okhuo wa suma. Emwi na ghọghọ yi ni. Ọghe mwẹ, ogie ọnrẹn mwẹ, ẹbo ne a zẹ vbe a khian rrie okhuo, a zẹ vbe a rrie eni, a kakabọ kpa okotọ. Ọghe mwẹ kpọ. A zẹ bọsẹ gha mwẹ egbe, ọ gha ye ẹgbẹe. Okay. A gbe ibiẹ yi, ma miẹn na gba ekue, ma miẹn na rẹn isajo. Wa, edanmwẹ ugbugba ẹre ọ rre, a da mu egbe ọmọ ẹre, uwu ibiẹ rrie, rhunmwuda zẹ vbe ọmọ na koko vbe ugbugba, deghẹ ima vbe ra. Ẹgbẹe ọkpa ma i la owa na dẹghe a do kpa. Akọn vbe mwẹ iran, sokpan ẹmwẹ evba wu, iran keghi ma te ma. Bẹsẹ, bẹsẹ. Ma suẹ. Deghẹ ne uwẹ ghi mwẹ emwi ekhọe na ne uwa ghi mwamwa ogie ọmwẹ na yi na. Vbe ma wẹ ya zọ yo, ma na wẹ, uzọla okaro ki nọ dee. Wẹ te khian rre tama ima, wẹ ma vbe ya nẹ. Ọ ma, ọ kẹ ma ya ke tọ rẹ nẹ with the governor. Okay, sorry. Ọ, wẹ nọ ma. Isẹ o. Ẹ na ghọghọ ye. Ọ rhie ne okhuo rre ne ọ do sa mwẹ emọ lele ima. Ne iran gha re ẹre, te iran vbe kpẹgbe. Ọ gha sẹ odọ vbe emwi biẹ ọe, unẹ ra vbe, unẹ emwi biẹ ọe, emwi ne ẹgbẹe ọre miẹn, vbe a dugie ọnrẹn. A miẹn eke na rẹn na ya mu egbe evbare. Ẹ? Pardon. Lahọ, ọ ya mwẹ. Ọbokhian. Imade. Sir. I ya ye uhẹn mwẹ ne ọ khare. Iyẹn baba. Vbe ọ ye ẹvbo orhiọn ruẹn? I kue yọ baba. U kue yọ? Ẹ. Iyẹn. Ọmọ mwẹ ne ọ khare. Emwi ne ọ ya mwẹ nọ ruẹn, ọre nọ wẹẹ, u gha kpa vbe owa na rre, uwa ghi rọnmwẹ egbe nẹ, u rre odọ ghẹ vbe odọ. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne u khian ya werriegbe rre emwi ne u die owa na. Ẹ ọ ya mwẹ nọ ruẹn wẹẹ, u kue yọ ra? Ẹ baba, I kue yọ. Ovbi mwẹ Masuẹ. Sir. Ke obọ ne u ya la owa ima na gha dee, ọ gha si ẹre miẹn ọre. Wẹ sẹ baba. Kọ. Ne uwẹ tama ima na, wẹ gu emwi biẹ uwẹ guan nẹ ra? Baba, I gu iran guan nẹ. Iran vbe kha wẹẹ, ne imẹ vbe rre do miẹn uwa. Iran ye obọ yọ rẹ. Iran kue yọ. Ama, Vbe ọghomwẹ, ma vbe iye, ma i mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ima ya gbe odan ne ọ ma khẹke ye emwi ọkpa ne ọ gha rhie oghọghọ gie ovbi ima na vbe ẹdagbọn ẹre. Ma ko yọ. Wẹsẹ baba. Sabade baba. Wẹsẹ. Kọ ẹ. Masuẹ. Ma. Akpawẹ te ọ gha gu mwẹ ru, ne u do gha rhie ovbi mwẹ Imade vbe owa erha vbe iye mwa, owa ima mwa, te I gha ye obọ yọ. Sokpan, zẹ vbe ẹgbẹ ne I na rọnmwẹ ọdọ na, a i ru egbe ọre, ọmọ rọnmwẹ ọdọ vbe owa erha vbe iye. Emwi ne I khian ghi rinmwian wẹ re nọ, lahọ, ne u ye obọ esi ya mu ẹmwẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne uwa eva mwẹ na, ne uwa na kha, uwa khian rọnmwẹ egbe na. Gie ye a gu uwa, uwa gha rọnmwẹ egbe nẹ, ne oghọghọ mieke na gha gu mwẹ. Ọnii ọkpa ẹre ne I vbe rhie te ne I ma ta. Wẹ sẹ, ya ru vbene u khare. Ovbi mwẹ Masuẹ. Dẹdẹ ne uwa gha bu ne uwa mwẹ vbe orhiọn na khian dugie ọmwẹ na. Baba, vbene ima mwamwa o, uzọla ne u ka vbe uki nọ dee, ẹ ma te ne ima fix the date ye, a ma do wa miẹn obọ vbe ẹdẹrẹ. Ọ ma vbene uwa tae. Baba, erha mwẹ wẹ ne uwa rhie list ọghe ne ọ ka ghẹ ẹgbẹ ne ọ rre tradition. Wa rhie list ni so that make I na rhie gie na, make I na dele ne iyotọ ke sẹ ghẹ. Na wẹ tama. Ọmọ, ghẹ gbe okhuo, ọghe emwi ne ọ ka ẹgbẹ ne ọ rrọọ, I gha ru, I gha gbe ya ni ruẹ, igho ne ọ gha gbe ne I rhie gie iran vbe igue vbe odọ nii, ne iran ya ru emwi ne ọ khẹke. Rhunmwuda vbe ẹghẹ na nian, ma vbe iye Christian ma he khin. Ugbẹn aro na vbe do a ru emwi ọkpa, wẹ na do a si ọbọbọ vbọ ni vbe owa emwa na. Na emwi, I ma ye obọ yọ, ọ gha khọn mwẹ ne uwa re Christian, emwi ne a ru vbe ẹgbẹ, a ru. Emwi ne a do vba vbe ẹvbo ru, a gu ẹvbo ru. Wẹ tobọ uwẹ ne ọ tota na, wẹ ka vbe ye ugie ọnrẹn emwa ni kẹ ni vbe Christian. Emwi ẹgbẹ ni te ọ wa gba. Wa ru emwi mwẹ Masuẹ, rhie ne igho rre, ne a ya dẹlẹ emwi ne ẹgbẹ gualọ, ne a viọ ne iran. Ẹ na ye igho ru ni, ma do, ma vbe rẹn dẹ, ma miẹn vbe ẹgbẹ na dẹ, ma vbe suẹn. Wẹ ghi mwẹ ẹghẹ ọkpa, ne uwẹ khian ya diguẹ dirriẹ wẹ yi, ne u ya na erhunmwu ne aro ẹbọ ke ẹbọ rhọkpa. Rhunmwuda, irhi ne imẹ si, ẹre uwẹ ghi vbe si. I tae ne a te ẹmwẹ ye ọmwa obọ, gie ọnii wa ye vbe. Wẹ sẹ. Matthew, wo khin? Ẹmwẹ ọkpa. Ẹmwẹ rhọkpa, iwinna ẹre na ọ ma yo. Vbe ọkpa ọtuta emwa na siko, wẹ ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ tama mwẹ wẹ egbe ma vbe rran yuẹ. A gbe ma ra yin mẹ, mẹ gha ya ẹghẹ ota ọmwa. Even if wa tama wẹ khọ mwẹ wa ni wa rrie ikoro. Matthew, ne u ya rrie ikoro. Osanobua wa emwi dan, God forbid. Kí ni uwẹ ta? Vbọ sunu ne ọ wa vbe ugbe zẹdẹ ọ na miẹn wẹ ọdẹ na khian na rrie ikoro? A tama rẹn wẹ, ọmwa ne imẹ rẹn yi mẹ, ọmwa ne imẹ tie iye koto a dee. A tama rẹn wẹ, ẹyin ọbiẹ mwẹ wa ya mwẹ yi. Ẹ i yuẹ. A tama ruẹ? A tama ruẹ, ọ wẹ uwu carton ẹre na miẹn mwẹ. Uwu carton. Okay, imẹ vbe tama uwẹ, de irẹn ọmwa ne ọ ye ne ọ biẹ uwẹ? Ọ ma tama mwẹ. Ọ rhie lẹta mẹ. Wẹ lẹta ni miẹn uwu carton ẹre na miẹn. Lẹta, vbe ọ rre the letter? Eni eva. Ọrọ ọkpa ye ọmwa ne ọ gbọn rre evba, eni okhuo eva ne ọkpa rre ọmwa ne ọ gbọn rre evba, ọmwa ne ọ khẹke ne ọ rhie isi rẹ. Address ẹre the letter. Address, Oja village, yeah. Oja village na, airport road ọ ye nia. Irẹn Oja village. The two address ne ọ rrọọ ni, either ọmwa ne a khian gbọn gie, ọmwa ne ọ khian receive ẹre. A na ye nene ya gualọ, a miẹn ọẹn. Ne u ghi ma khian. U ya ye uwa yo gha, ọnii a vbe help. Isẹ ọ gha miẹn ọẹn. Wa gbe ne u gia wan yọn. Wa gbe, wa rri zi ozi rri ori owo ba ya rhunmwuda gui gui vbiẹ lare. Lare, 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 lare. Ka gbe bata nẹ, wo wa. Bros, where are you? La Martin, u mwẹ ni agbọn fo. U mwẹ ni agbọn fo. Agbọn nẹ ghẹ. Ọ wu ikpia ne ọ gberra. Emwi uwa ma rẹn. Chicken. Ya yi ghẹ vbe rhọkpa. Lare, la, eso agbọn fo o. Eso agbọn fo, ọnii ovbi ẹ ne ọdiọn ne okhuo. Ọnii wo na? Sokpan ẹdọ na rọnmwẹ ọdọ, ọ rre ẹdọ vbe odọ. La, wa i tin rhie enọmba ghẹ ne ima, ọ vbe ne ọ rre ẹdọ. Wa rrie number 4, Odiase Street, Ogida Quarters, ẹvbo Ẹdo, evba rrie. Asla ne a miẹn. Wa miẹn, evba na rọnmwẹ ọdọ. Wa khian zẹ. My man, you happy now? So, hello. Wa ya vbe makeup na. Ma, okay, I even like it. Well, say, you know say, today na your day, so you go suppose do shakara now. You know everything. You suppose fine, eh? Brother, okhuo ne ọ ma mose vbe day marriage ọghe okhuo ni, eh? Amen or amen. Ẹ wẹ mose dẹ. Okay. Hello? Ide mẹ mu egbe fo. Ọ kẹ kherhe a rre ban. Ani? E ma suẹ nọ. Wẹ ne u gba nọ e course. Wẹ ọyọn na. Oko mwẹ, abala. Ọma, la recommendation ni vbe yọ, mẹ mu egbe fo nẹ sha. Driver! Ma. Wa ma kpe imọto na, wa ke a gbalẹ emwi lele. Ma ka kpẹ, sẹ mẹ kẹrẹ ikọ na gbe wẹn. Ete wo wọ la. Kọ. Ah. Ọ tie ma suẹ. Abi? Ma ma suẹ. Wọ tie ma suẹ. Ma ma suẹ. Ẹre ma vbe khọ ma. Arhuẹn eva gele wa miẹn vbe agbọn na o. Ije. Madam, la, ẹgui o. Wọ, ẹsọ agbọn ni fo. Ẹsọ agbọn ni fo. Yes, mẹ nọ. Get the letter, I want to do and buy. Jesus! Madam, madam. Iye, I wa fo! Iye, iye. Madam, madam, madam. Ye baba rẹ Made, vbọ de u rua ẹre? Sefa, ma rua ẹre. Kọ mu la mu start moto, ya mu hospital. La moto na. Iye, iye, iye. Gẹgẹ. Man, today is your first day, man. Oh, but man, you know, they keep it going. It's not easy, you know. But they were over. But very soon, man, I'm very close to mine, you know. I call ẹ bọ na, ọ wẹ irẹn dee, ọ wẹ irẹn mu egbe fo ne irẹn dee. Tie pastor wẹ 5 minutes irẹn rhie ne ima, irẹn call off the marriage. Ah, tie. Hello. Ugbẹ ye. Vbọ khae, vbọ khae? Iye mwẹ wa kọ baba na. Ugbẹ. Ma rre odẹ, ma mu rrie hospital. The hospital nọ ni. Hospital? Hospital, yeah, hospital. Okay, I dee baba, dee, dee, dee. Hospital, what hospital? Baba, I dee, where did you move? Baba. What's happening? But let's move. Let's move. Hospital. Fast! Iye kọ. Wẹ vbe ye na? Kọ. Oye. Pardon. Epa, what's wrong? Ọkpa emwi ne I khian sẹtin rhie wan mwẹ yi o. Epa, right now, as I'm talking to you, there's fire on the mountain. The pastor wẹ in 5 minutes time, ọ ma na lele mwẹ rre, iran cancel the wedding. Hey! Ẹmwata. Deghẹ ọ ye vberriọ, gie ima na lele uwẹ ni ọkpa rre emwa na. Ọ vbe ma vberriọ na. Okay, okay. Ẹ na. In that case, let's go. Wẹ fa, wẹ sẹtin ọmọ egbe. What's it? Wọ́n yẹ kí ọmọ egbe. Ẹsọ. Awe, bohin. Egbe a ye. Yes, vbe rre emwa na. Vbe ya vbe ye ke ya de. Ọrọ vbene u ya si ma ẹre. Ẹ, Osa, wẹ a wo owa. I ya yi wẹ ẹ te wa, iran vbe khulo owa die owa. Rhunmwuda wẹ arriọba ma vbe ra iran ni ma wa emwi Osa. Ẹsọ, mẹ ye school fo nẹ. Gele. Mẹ call up letter ladian ne ke iran post iran rre ghi hẹ. Osa. So wẹ wẹ ne ẹdẹ vbe unu hiẹn o. Wọ vbe nẹ ẹgbẹta. Ya ya sa vbe nẹ. Ẹnẹ gari ọba fo nẹ. I do mu igho yo. Ẹghẹ ne I rhie uwẹ a rrie Ẹdo, ma gba ya rrọọ ọdọ. Tẹmwata, ẹ Osa wẹ. Mudia nẹ. Mudia nẹ. It's alright. Wẹ mẹ wẹ ọ ma khẹke ne ima wẹ na na, vbene u ke mu igho yọ mwẹ. It's alright. A ju uwẹ ne imẹ nẹ, ne imẹ i do mu igho ye uhunmwu ọkpa ghi kẹ. I vbe tama ruẹ sẹrriọ wẹ, gha gari ọba fo ne I do mu igho ye uhunmwu. Sawe. It's alright. Wẹ yayi, ọ hanmwa mwẹ. It's alright. Thank you. Sawe, Sawe, mudia, mudia nẹ, mudia nẹ. Orhiọn mwẹ ma muẹn. Ẹ ma vbe ka wa zin egbe kẹdẹ ra dee. Wẹ gia wa zin egbe fo na, wẹ mu igho ye uhunmwu nẹ ma ke wa suẹn. That's all. That's all. Sawe. Inu gba ẹse wẹ. Ọ ye vbe mẹ kpia vbe nẹ ye. Iye. Sawe, de vbene uwẹ ta na? De vbene ọ ladian vbe unu uwẹ na? Wẹ rhirhi ne okpia mẹ? Ẹ? Wẹ wu wẹ ọkpa ọkpẹ ne imẹ rẹn vbe agbọn imẹ na. Wa ta ẹmwẹ okpia vbe. Mẹ ọkpa okpia ne uwẹ mwẹ dagbọn. Mẹ ọkpa okpia ne uwẹ mwẹ dagbọn. Wẹ gha rẹn wẹ mẹ ọkpa okpia ne ọ rre dagbọn wẹ. Wẹ gia wẹ emwi na. Kia wẹ, I tama ruẹ wẹ, I gha gari ọba fo ne I do mu igho yi, wọ de, emwi ọghe ne ọ vbe gualọ. Mẹ rẹn gia wẹ emwi na. Ẹ gia fo na. De ne ọ yin ọba. Wẹ ma wẹ digba. Vbọ sunu vbe uwẹ? Ima, ọ wa rhie izọlọ ọkpa dee, I wa bi. Mẹ dẹ emwi ne ọ sunu. Vbọ khin? Vbọ sunu? Sọe, unu vbe ẹkẹ nẹ? A nọ. De ọmwa mwẹ ne I kha gberra Osawe? Vbọ sunu? Sọe, uwa ma na? Chavata. Ee, rhunmwuda vbene uwa ya yin nẹ, ẹre okhuo ne ọmwa wa ya yin zẹ. Eo, ikhu nẹ, eo, I tama Osawe ne ẹdẹrriọ ọ ma, I tama ne ẹdẹrriọ ọ ma, te iye mwẹ a wa gbe mwẹ wa. Ọnise, Ọnise. Wa wu, iye mwẹ a gbe mwẹ. Ọnise, ọna na viẹ yi na. Agbọn ya rẹn vbe ẹvbo na wẹ Osawe gha wa nọ. Ọ ma do mu igho yọ vbe ọrhuẹn kan. Ọnise, imẹ bẹghe vbọ, uwa bo ya tama ẹn guan mwa. Mẹ ke na bu evbi biẹ wẹ. Ọnise, Ọnise. Iwinna, iwinna, iye mwẹ a gbe mwẹ. Mu erha wẹ ne u gia kpa. Iye, wa wu. Iye. Ẹsọe. Miẹn, ẹ uwẹ emwi rhọkpa. Sawe, gi ima wa biẹ ọmọ na. U ke rre ya ẹtin a gba ọghe egbe mwẹ lahọ. Ẹsọe, u wẹ gbian. Ne imẹ ta na, u ma ye rẹn. De ọ nọ wo vbe pastor mu ẹko ne ukhu ne ọ na kpobọ yọ? Ẹ? Erha mwẹ, uwẹ miẹn erha imẹ pastor nọ. Ọ gha rẹn wẹ I mu ẹko ne ukhu, ọ kpe mwẹ ye ọmọ rre. Ne ọ yan church iran gha vbe rẹn wẹ ovbi ẹre mu ẹko ne ukhu vbe ne ọ ma rẹn na rhie ẹre ye owa. Iran khuẹ vbe iwinna, wẹ ọ khian rhie igho gu mwẹ vbe eke ne I khian na ya sa. Wẹ ruẹ? Ẹsọe. Sawe. Ẹgui wẹ ivọn nọ ka wẹ. Ẹgui. Ẹdẹ a wa gbe uwẹ na khuẹ. Ma wa yọ rre. Uwa wọn okhiọ eva vbe uwẹ. Uya na miẹn na na, ya ye ẹre emwi rhọkpa. Ẹ uwẹ emwi rhọkpa. Uwẹ ghi mianmian wẹ imosi mẹ wẹ hin. Ẹ? Mẹ khian te rhie emwi dan gie okhuo na rhie ne imẹ nẹ. Wẹ mẹ wa rhie owẹ ne imẹ nẹ, imẹ do mu igho yọ ghi kẹ. Sawe, ne wa gi ima wa biẹ ọmọ na o. Ẹ o. Ẹ ma biẹ ọe ni, wẹ wa sẹ ọe ni, wẹ na wa. Ee, mẹ sọ, uvbi ẹre. Vbọ khin na? Miẹn owẹ, kpolo vbe a koko kherhe nọ kẹre na. I khian rhulẹ sẹ ọghe iye Osawe na, mẹ a gu ẹdẹ oziza kherhe. Deghẹ ogieva mwẹ rre wẹ ne ọ tota khẹ mwẹ, I khian. iran kpẹ a rre baba. Ya ye uhẹn mwẹ ni khare. Sọe, sọe, u ke wẹ emwi rhọkpa ba. Sọe, vbọ khin? Sọe, vbọ wẹ yi? Iye, iye mwẹ, Sọe, wa bu mwẹ rre o, iye, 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 wa bu mwẹ rre. Ẹsọe. Sawe. Ọnii rhie ma, ọnii ye rre evba vbene u tama mwẹ. Ọrọ. Rhie igho nii, a rrie Ẹdo, ya kpa nẹ kua. Ah, Sawe, Sawe, da wẹ ọmwa ne uwẹ khin, eh? Te uwẹ ọnii mẹ ya gbe egbe mẹ wa, rhunmwuda wẹ te I ghi ya kpa nẹ ẹko. Sawe, Sawe, lahọ, lahọ, gie ima biẹ ọmọ na. Obalọ ne I miẹn rhunmwuda ọmọ na, ọ bun gbe, lahọ wo Sawe, lahọ. Ọnii nọ ma wẹ mwẹ mwẹ. Ẹsọe, rhie emwa wẹ mwẹ ọmwa yọ na rre. I te emwa gbọn tama, ọ tama mwẹ wẹ mwẹ ọmwa. I wẹ imẹ rẹn onian erha, imẹ rẹn onian tie mwẹ erha ne Osa, erha ne emwi. Emwi nua, ya wẹ emwi nua wẹ. Sawe, Sawe, bẹghe nẹ. I bẹghe nẹ, ẹdẹdẹ rhunmwuda erha mwẹ okpo ne ọ ye vbe church, ọnii ọ si hẹ. Ẹsọe, ọ sẹ vberriọ nii. Wa ro ena gari ọbafo nẹ, ne I ya diguẹ na do rhie wẹ, ẹko na ya wẹ vbene a wẹ. De erriọ, ya gari ọbafo nẹ, I ya wi obọ vbọ wẹ ima ọkpa, ima eva, wẹ ima vbe rẹn wẹ, I tọ mwẹ fo nẹ. Sawe, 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 ọ mwẹ vbenian na. Ma gha khian vbe ota o, ẹmwẹ agbọn na, te ọ mu yo mu rre o, evba kọ o, ẹ a rrọọ, okiekie nọ o, ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. A do rhie rẹn o. Ye, ye, mi mẹ. Ọye. Ọ, wa kore dia. Wọkpa. Ọye. Ọye. Ye. Te mwẹ emwi ne I ho ne I tama ruẹ. Ẹmwata. Ẹhẹn. U ma guan. Wẹ, I ho ne iran rrie Ẹdo, iran ye school mwẹ fo vbe Ẹdo. Rrie school vbe Ẹdo. Wa ghi ya ye ẹre. Ọmọ sẹ mwẹ ọkpa ne ọ rre vbe uki ne ọ gberra, iran na do wẹ danmwẹ vbe edian. Ọ na tama mwẹ wẹ irẹn ọkpa ọre ọ rre owa ne irẹn ye vbe Ẹdo. Ọ wẹ irẹn ro ne ibo iran dee ne ima vbe irẹn koko do gha rre evba nẹ. Ọ wẹ obọ iran die Ẹdo. Vbe wẹ khian kha nian wẹ, wẹ ma rẹn vbene uwa ye hẹ, wẹ rẹn vbene emwi ya ye. Vbene imẹ rre emwa na na nian, mẹ ọkpa vbe imẹ ẹre nọ, I mwẹ obọ mwẹ wẹ I mwẹ igho. Ẹhẹn, vbe iran na miẹn igho rhie nuẹn ne iran ya suẹn school vbe Ẹdo na. Ọ sẹ vbene uwa ya gualọ ne a rhie mwẹ ye. Ọ wẹ iran gha winna nẹ, I vbe do a ye ọghe ebe ọghe tota. Igho ne iran ha mẹ vbe si iwinna nẹ, mẹ tobọ imẹ ya sa nẹ egbe mwẹ. Ẹmwata. Ẹhẹn. Osa wẹ ivbo, wẹ ke kha mẹ vbe ọ ma kpẹ gbẹdẹrriọ ọghe ekherhe ọre nọ ladian. Rita, wẹ iwọ kọ kpọkpa, ọ ghi wi wa rre emwa na, wa viọ obọ kua khara vbene ọ ke ya rre. Ọ khẹke ne imẹ vbe gualọ emwi aro, ẹ i vbe iran rre. Wẹ ma vbe iran rre vberriọ wẹ, mẹ na vbe a vbe miẹn ro, evba ne uyi na rrọọ. Nene Osa wẹ ivbo na, wẹ khama rẹn nian, u khian kpa, u rrie Ẹdo. Tama rẹn. Nene ọ si wẹ na, a rhe miẹn nian wẹ mẹ ma rẹn. Eke ne ọ rhirhi gha ye, te Osanobua khian deba ẹre. Osanobua wa fian kpa ẹre ọse wẹ ni. Vbe iyobọ ne ọ khuọkhua ne ọ wa ru nẹ na, Osa gu ẹre rrọọ. Emwi mwẹ dẹghe wẹ hẹn ya kpa nẹ. Ẹdẹki. Ẹdẹki na. Ọ wẹ sẹ ọnii, ọ sẹ wẹ. Ọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ihọn mwẹ. Wa ẹko. Ẹnu vbe da koko ebe wẹ. O, ifianfian ma. Osa gu wa rrọọ. U ma miẹn emwi rhọkpa. Wa wo rhie nẹ lẹ, wa ghe otọ rhie owẹ yi. Wa i wa sẹ do nẹ, u gie uhunmwu gun mwẹ, orhiọn mwẹ mieke na sẹ otọ. Ya gie uhunmwu rre, ya vbe a gie uhunmwu rre ẹghẹ ya, mieke na rẹn mwẹ. Ne irẹn gha fianfian ma, ọ vbe mwẹ. Thank you. Ọ vbe mwẹ. U wa mu egbe nẹ? Ọ vbe mwẹ. Mo kpọlọ ni gu wẹ mu ẹsẹ. U khian suẹ sẹ odẹ. Ne I wa suẹ je ya tota. Wẹ sẹ mwẹ nọ, wẹ sẹ. Lare. A do rhie mwẹ o Ẹdo, igho ghọ vọ ẹre o. A do wiẹ ẹn o, ma gha khian vbe ota o. Iwẹ mwẹ ya gbọn na, etọ mu yo mu rre o. Evba kọ o, ẹ a rrọọ o. Okiekie nọ o, ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn o. Vbe a ghi ye egbe rrie o, vbene agbọn na ye o. Vbe a ghi ye egbe rrie o, vbene agbọn na ye o. Osa kpa rẹn, eke ne amẹ lala eviẹn ebo Ẹdo. Ọmọ nọ, ọ bu rre. Wa gha khian vbe ota o, ẹmwẹ agbọn na, te ọ mu yo mu rre o, evba kọ o, ẹ a rrọọ, okiekie nọ o, ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. A i do rhie rẹn o, igho ghọ vọ ẹre o. Emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ o, ọ ye kherhe vbe obọ Osa mwẹ. A da khian eva nẹ, a ma rẹn obọ ne a gha la vbọ. A i do rhie rẹn o, igho ghọ vọ ẹre o. A i do rhie rẹn o, Ẹdo, igho ghọ vọ ẹre o. Iye ọmọ ọkpa rẹn, eke ne amẹ lala eviẹn ebo. Ẹdo, wa ghi ye egbe rrie. Ẹdo, wa ghi ye egbe rrie. Eke ne amẹ na la eviẹn ebo, erhọkpa ma rẹn o. A i do rhie rẹn o, Ẹdo, igho ghọ vọ ẹre o. A i do wiẹ ẹn o, ma gha khian vbe ota o. Iwẹ mwẹ ya gbọn na, etọ mu yo mu rre o. Evba kọ o, ẹ a rrọọ o, okiekie nọ o, ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. Vbe a ghi ye egbe rrie o, vbene agbọn na ye o, vbe a ghi ye egbe rrie o, vbene agbọn na ye o. Osa kpa rẹn, eke ne amẹ lala eviẹn ebo Ẹdo. A da khian eva nẹ, a ma rẹn odẹ ne a khian la vbọ. A da khian eva nẹ, a ma rẹn obọ ne a khian la vbọ. A i do rhie erhuẹn o, igho ghọ vbọ ẹre o. Eke ne amẹ lala eviẹn ebo, erhọkpa ma rẹn o. Ọturugbẹgẹ. Ọ vbe ye kua. Iye. Iye. Church! Maxwell. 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 Pepper.